j'ose, car le passé m'encouragea de son parfum. Oui, j'ose maintenant. Voilà, j'aime quelqu'un. Ah? Qui ne le sait pas d'ailleurs. Ah? Pas encore. Ah? Mais qui va bientôt le savoir s'il l'ignore. Ah? Un pauvre garçon qui jusqu'ici m'aima timidement, de loin, sans oser le dire. Ah? Mais moi, j'ai vu trembler les aveux sur sa lèvre. Ah? Il a sur son front de l'esprit, du génie. Il est fier, noble, jeune, intrépide. Beau. Beau? Enfin, je l'aime. Tous les mots qu'il dit sont fins, je le devine. Tous les mots sont fins quand la moustache est fine. Et si c'était un sot? Son nom? Christian. J'ai tremblé d'amour pour lui. N'est-ce pas que vous allez me le défendre? Oui. Oui. Oh, je vous aime bien. Il faut que je m'en aille. Mais vous ne m'avez pas raconté cette nuit. Vraiment, ce dut être inouï. Oh. J'ai fait mieux depuis. Écrire. Lui donner. Me sauver. Lâche. Et que je meure si j'ose lui parler. Lui dire un seul mot. Un seul mot de tout ce que j'ai là. Tandis qu'en écrivant, eh bien écrivons-la cette lettre d'amour qu'en moi-même j'ai faite et refaite 100 fois. De sorte qu'elle est prête. Et que mettant mon âme à côté du papier, je n'ai tout simplement qu'à la recopier. J'ai peur qu'elle ne soit coquette et raffinée. Je n'ose lui parler car je n'ai pas d'esprit. Le langage aujourd'hui qu'on parle et qu'on écrit me trouble. Je ne suis qu'un bon soldat timide. Embrasse-moi. Monsieur. Brave. Ah, ça m'est. Très brave, je préfère.
me direz-vous? Embrasse-moi. Je suis son frère. De qui? D'elle. Hein? Et de Roxane. Si elle vous, son frère? Ou tout comme un cousin fraternel. Elle vous a... Tout dit. Même-t-elle? Peut-être. Comme je suis heureux, monsieur, de vous connaître. Voilà ce qui s'appelle un sentiment soudain. Pardonnez-moi. C'est vrai qu'il est beau, le Bourdin. Si vous saviez, monsieur, comme je vous admire... Et tous ces nez que vous m'avez, Je les retire. Roxane attend ce soir une lettre. Hélas. Quoi? C'est me perdre que de cesser de rester quoi? Comment? Là, je suis sot à m'en tuer de honte. Mais non, tu ne l'es pas puisque tu t'en rends compte. D'ailleurs, tu ne m'as pas attaqué comme un sot. Bon. On trouve des mots quand on monte à l'assaut. Oui, j'ai certes un esprit facile et militaire, mais je ne sais devant les femmes que me taire. Leurs yeux, quand je passe, ont pour moi des bontés. Leurs cœurs n'en ont-ils plus quand vous vous arrêtez? Non, car je suis de ceux, je le sais, et je tremble, qui ne savent parler d'amour. Tiens, il me semble que si l'on eût pris soin de me mieux modeler, j'aurais été de ceux qui savent parler. Pouvoir exprimer les choses avec tant de grâce. Être un joli petit mousquetaire qui passe. Roxane est précieuse, et sûrement je vais désillusionner Roxane. Si j'avais, pour exprimer mon âme, un pareil interprète. Il me faudrait de l'éloquence. Je t'en prête. Toi, du charme physique et vainqueur, prête-moi. Et faisons à nous deux un héros de roman. Quoi? Te sens-tu de force à répéter les choses que chaque jour je t'apprendrai? Tu me proposes? Roxane n'aura pas de désillusion. Dis, veux-tu qu'à nous deux nous la séduisions? Veux-tu sentir passer de mon pourpoint de buffle, dans ton pourpoint brodé, l'âme que je t'insuffle? Mais Cyrano, Christian, veux-tu? tu me fais peur. Puisque tu crains tout seul de refroidir son cœur, veux-tu que nous fassions, et bientôt tu l'embrases, collaborer un peu tes lèvres et mes phrases? Tes yeux brillent. Veux-tu? Quoi, cela te ferait tant de plaisir? Cela m'amuserait. C'est une expérience à tenter un poète. Veux-tu me compléter que je te complète? Tu marcheras, j'irai dans l'ombre à ton côté. Je serai ton esprit, tu seras ma beauté. Mais la lettre qu'il faut plutôt lui remettre, je ne pourrai jamais. Tiens, la voilà ta lettre. Comment? Hormis l'adresse, il n'y manque plus rien. Je... Tu peux l'envoyer, sois tranquille. Elle est bien. Vous aviez... Nous avons toujours, nous, dans nos poches, des épîtres avec Cloris. Tu verras que je fus dans cette lettre. Prends. D'autant plus éloquent que j'étais moins sincère. Prends donc et finissons. N'est-il pas nécessaire de changer quelques mots? Elle ira comme un gant. La crédulité de l'amour-propre est telle que Roxane croira que c'est écrit pour elle. Eh bien oui, c'est mon vice. Déplaire est mon plaisir. J'aime qu'on me haïsse. Mon cher, si tu savais comme l'on marche mieux sous la pistoletade excitante des yeux, comme sur les pourpoints font d'amusantes taches le fiel des envieux et la bave des lâches. Vous, la molle amitié dont vous vous entourez ressemble à ces grands cols d'Italie ajourés et flottants dans lesquels votre cou s'effémine. En y est plus à l'aise et de moins haute mine. La haine, chaque jour, me tuyote et m'apprête. La haine est un carcan, mais c'est une auréole. Que faudrait-il faire
Chercher un protecteur puissant, prendre un patron, et comme un lierre obscur qui circonvient un tronc et s'en fait un tuteur en lui léchant l'écorce. Grimper par ruse, au lieu de s'élever par force. Non, merci. Dédier des vers aux financiers. Se changer en bouffon dans l'espoir vil de voir aux lèvres d'un ministre naître un sourire enfin qui ne soit pas sinistre. Non, merci. Déjeuner chaque jour d'un crapaud, avoir un ventre usé par la marche, une peau qui plus vite à l'endroit des genoux devient sale, exécuter des tours de souplesse dorsale. Non, merci. D'une main, flatter la chèvre au cou, cependant que de l'autre on arrose le chou, et d'honneur de s'aîner par désir de rhubarbe, avoir son encensoir toujours dans quelque barbe. Non, merci. Travailler à se construire un nom sur un sonnet, au lieu d'en faire d'autres. Non, merci. Ça les faire nommer pape par les conciles que dans des cabarets tiennent des imbéciles. Non, merci. Ne découvrir du talent comme Azette. Être terrorisé par de vagues gazettes et se dire sans cesse « Ah, pourvu que je sois dans les petits papiers du Mercure François !» Non, merci. Calculer, avoir peur, être blême. Aimer mieux faire une visite qu'un poème. Rédiger des placés, se faire présenter. Non, merci. Non, merci. Non. Merci. Mais chanter, rêver, rire, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît son feutre de travers, pour un oui, pour un non, se battre, ou faire un vers. Travailler sans souci de gloire ou de fortune à tel voyage auquel on pense dans la lune. N'écrire jamais rien qui de soi de sortir. Modeste d'ailleurs se dire, petit, sois satisfait des fleurs, des fruits, même des feuilles. Si c'est dans ton jardin, toi, que tu les cueilles. Puis s'il advient d'un peu triompher, par hasard, ne pas être obligé d'en rien rendre à César. Vis-à-vis de soi-même en garder le mérite. Bref, dédaignant d'être le lierre parasite lors même qu'on n'est pas le chêne ou le tilleul. Ne pas monter bien haut. Peut-être, mais tout seul. Roxane, je t'aime. Je vous aime, je t'aime tant et je serais si heureux si vous m'aimiez. Dis-moi, Roxane, que tu m'aimes. Ton cou, je voudrais l'embrasser. Non, non, pas tout de suite. C'est un succès. Au secours. Non, monsieur. Je meurs si je ne rentre en grâce à l'instant même. Et comment puis-je bien vous faire à l'instant même apprendre? Oh là, tiens, vois. Sa fenêtre. Oh, je veux mourir. Baissez la voix. Mourir! La nuit est noire. Eh bien, C'est réparable. Mets-toi là, misérable, là, devant le balcon.
Je me mettrai dessous et je te soufflerai tes mots. Chut, tais-toi, appelle-la. Roxane? C'est Christian, je voudrais vous parler. Bien, bien. Oh, de grâce. M'accuser juste Dieu. M'accuser juste Dieu. De n'aimer plus quand j'aime plus. De n'aimer plus quand j'aime plus. L'amour grandit dans mon âme inquiète. L'amour grandit dans mon âme inquiète. Que ce cruel marmot prit pour Barcelonnette. Que ce cruel marmot prit pour Barcelonnette. Aussi l'ai-je tenté, Aussi l'ai-je tenté, mais tentative nulle, mais tentative nulle. ce nouveau-né madame Ce nouveau-né madame est un petit Hercule, est un petit Hercule. de sorte qu'il strangula comme rien De sorte qu'il strangula comme rien les deux serpents, les deux serpents, orgueil orgueil et doute. et doute. C'est qu'il fait nuit. C'est qu'il fait nuit. Dans cette ombre à Dans tâtons, cette ombre. il cherche votre oreille. Il trouve tout de suite. Oh, cela va de soi. Puisque c'est dans mon cœur que je les reçois. Or, moi, j'ai le cœur grand. Vous, l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent et ils vont vite. Les miens montent, madame. Il leur faut plus de temps. Ce soir, il me semble que je vais vous parler pour la première fois. Oui, tout autre. Car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même et j'ose... Où en étais-je? Je ne sais, tout ceci, pardonnez mon émoi. C'est si nouveau, si délicieux. Mais oui, si nouveau pour moi d'être sincère. La peur d'être raillé toujours au cœur me serre. Mon cœur, toujours de mon esprit, s'habille par pudeur. Je pars pour décrocher l'étoile, et je m'arrête par peur du ridicule à cueillir la fleurette. Quel mot, quel mot, quel mot. Tous ceux qui me viendront. Je vais vous les jeter en touffe sans le mettre au bouquet. Je vous aime, j'étouffe. Je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop. Ton nom est dans mon cœur comme dans un gros lot. Ah, que pour ton bonheur je donnerais le mien quand même, tu devrais n'en savoir jamais rien. Il ne me reste qu'à mourir maintenant. Je ne demande plus qu'une chose. Un baiser. Chut, tais-toi, tu vas trop vite. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Oui, j'ai demandé, c'est vrai, mais juste cieux, je comprends que je fus bien trop audacieux. Si, j'insiste. Sans insister. Eh bien, ce baiser, madame, ne me l'accordez pas. Et pourquoi? Tais-toi, Christian. C'est d'être allé trop loin moi-même, je me gronde. Obtiens-moi ce baiser. Non, Tôt ou tard. c'est vrai. Il viendra ce moment de vertige enivré où vos bouches iront l'une vers l'autre, à cause de ta moustache blonde et de sa lèvre rose. J'aime mieux que ce soit à cause d'eux. Baiser, le mot est doux. Je ne vois pas pourquoi votre lèvre ne l'ose. S'il la brûle déjà, que sera-ce la chose? Glisser encore un peu d'insensible façon. Des larmes au baiser, il n'y a qu'un frisson. Un baiser, mais à tout prendre, qu'est-ce? Un serment fait d'un peu plus près. Une promesse plus précise. Un aveu qui veut se confirmer, un point rose qu'on met sur le lit du verbe aimé. Une communion ayant un goût de fleur, une façon d'un peu se respirer le cœur et d'un peu se goûter au bord des lèvres l'âme.
baiser. C'est si noble, madame. Hé! Hé! Coquin, ne t'ai-je pas interdit pour un mois? Roi des pitres, hors de scène à l'instant. Tu récalcitres? Oh! Eh bien, faudra-t-il que je fasse, ô monarque des drôles, une plantation de bois sur vos épaules? Sortez! Ah, gros homme, si tu joues, je vais être obligé de te fesser les joues. Que les marquis se taisent sur leur banc, ou bien je fais tâter ma canne à leur ruban. Que Montfleury s'en aille, ou bien je l'essorie et le désentripaille. Qu'il sorte! Je vous en prie, ayez pitié de mon fourreau. Si vous continuez, il va rendre sa lame. Voulez-vous me prêter, monsieur, votre mâchoire? Je vous ordonne de vous taire et j'adresse un défi collectif au parterre. J'inscris les noms. Approchez-vous, généraux. Chacun son tour. Je vais donner des numéros. Allons. Quel est celui qui veut ouvrir la liste? Vous, monsieur? Vous? Vous? Non? Le premier duelliste, je l'expédie avec les honneurs qu'on lui doit. La pudeur vous défend de voir ma lame nue? Pas un nom. Pas un doigt. C'est bien, je continue. Donc, je désire voir le théâtre guéri de cette fluxion, sinon, le bistouri. Mais à la fin, monsieur, quelle raison avez-vous de haïr Montfleury? Jeune oiseau, j'ai deux raisons dont chaque est suffisante seule. Primo, c'est un acteur déplorable qui gueule et qui soulève avec des oh de porteurs d'eau le verre qu'il faut laisser s'envoler. Secondo est mon secret. Le comédien Montfleury, mais quel scandale! Il est protégé par le duc de Candale. Avez-vous un patron? Non. Quoi, vous n'avez pas... Non. Pas un grand seigneur pour couvrir de son nom? Non, et je dis deux fois. Faut-il donc que je trisse? Non. Pas de protecteur, mais une protectrice. Mais vous allez quitter la ville? C'est selon. Le duc de Candale a le bras long. Moins long que n'est le mien quand je lui mets cette rallonge. Et vous ne songez pas à prétendre? J'y songe. Mais... Tournez les talons maintenant. Mais... Tournez ou dites-moi pourquoi vous regardez mon nez. Je n'ai pas... Qu'a-t-il d'étonnant? Et votre grâce se trompe? Est-il molle et ballon, monsieur, comme une trompe? Je... Ou crochu, comme un bec de hibou?
Il distingue-t-on une verrue au bout? Ou si quelques mouches à ballon s'y promènent, qu'a-t-il d'hétéroclite? Oh, c'est un phénomène. Mais qui portait les cieux, j'avais dû me garder. Et pourquoi, s'il vous plaît, ne pas le regarder? J'avais... Il vous dégoûte alors? Monsieur. Malsaine vous semble sa couleur? Monsieur. Sa forme obscène? Mais du tout. Pourquoi donc prendre un air dénigrant? Peut-être que monsieur le trouve un peu trop grand. Non, je le trouve petit. Tout petit, minuscule. Comment? M'accuser d'un pareil ridicule? Petit mon nez? Oh là! Énorme mon nez! Vil Camus au camard tête plate. Apprenez que je m'enorgueillis d'un pareil appendice, attendu qu'un grand nez est proprement l'indice d'un homme affable, bon, courtois, spirituel, libéral, courageux, tel que je suis, et tel qui vous est à jamais interdit de vous croire déplorable maraud. Car la face sans gloire que va chercher ma main en haut de votre col est aussi dénuée. Personne ne va donc lui répondre. Personne. Attendez. Attendez. Je vais lui lancer un de ses traits. Vous avez un nez. Oui. Vous avez un nez très grand. Très. Ah ah. C'est tout? Ah non. C'est un peu court, jeune homme. On pouvait dire au Dieu bien des choses en somme. En variant le ton, par exemple. Tenez. Agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical. Mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un anape. Descriptif. C'est un roc. C'est un pic. C'est un cap. Que dis-je, c'est un cap? C'est une péninsule. Curieux. De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur, ou de boîte à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir leurs petites pattes? Truculent! Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sort-elle du nez sans qu'un voisin ne crie « Au feu de cheminée !» Prévenant, gardez-vous votre tête entraînée par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre. Faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant. L'animal, seul monsieur qu'Aristophane appelle hippocampe éléphantogamélos, dut avoir sous le front tant de chair sur tant d'os. Cavalier. Quoi, l'ami, ce croc est à la mode? Pour pendre son chapeau, c'est vraiment très commode. Emphatique. Aucun vent ne peut, né magistral, t'enrhumer tout entier, excepté le Mistral. Dramatique. C'est la mer Rouge quand il saigne. Admiratif. Pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique. Est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf. Ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux. Souffrez qu'on vous salue, monsieur. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard. Hé, Hardy, c'est petit un nez, nana. C'est que t'avais géant ou ben que melon nain. Militaire. Pointé contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant Pyrame en un sanglot. Le voilà donc ce nez qui, des traits de son maître, a détruit l'harmonie. Il en rougit, le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit si vous aviez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, oh,
le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement d'une. Car je me les sers moi-même, avec assez de verve, et je ne permets pas qu'un autre me les serve. Ces grands airs arrogants. Un hobereau qui n'a même pas de gants, qui sort sans ruban, sans bouffette, sans ganse. Moi, c'est moralement que j'ai mes élégances. Je ne m'attive pas ainsi qu'un freluquet, mais je suis plus soigné si je suis moins coquet. Je ne sortirai pas avec par négligence un affront pas très bien lavé, la conscience jaune de sommeil encore dans le coin de son œil, un honneur tout chiffonné, des scrupules en deuil. Je marche sans rien sur moi qui ne reluise, empanaché d'indépendance et de franchise. Ce n'est pas une taille avantageuse? C'est mon âme que je cambre ainsi qu'en un corset. Et tout couvert d'exploits qu'en ruban je m'attache, retroussant mon esprit ainsi qu'une moustache, je fais, en traversant les groupes et les ronds, sonner les vérités comme des éperons. Mais monsieur... Je n'ai pas de gants, la belle affaire. Il m'en restait un seul d'une très vieille paire, lequel d'ailleurs m'était encore fort importun. Je l'ai laissé dans la figure de quelqu'un. Maraud, faquin, butor de pieds plats ridicules. Et moi, Hercule Savinien de Cyrano, de Bergerac. Bouffon. Aïe! Qu'est-ce encore qu'il dit? Il faut la remuer car elle s'engourdit. Ce que c'est de la laisser inoccupée. Aïe! Mais qu'avez-vous? J'ai des fourmis dans mon épée. Soit. Je vais vous donner un petit coup charmant. Poète! Oh oui, monsieur. Poète. Et tellement qu'en ferraillant, je vais, hop, vous composer une ballade. Une balade.